Kaka tong khangkai boga su kosto khainanya ang wansuk jaya je ani panda fru kaka na su gift kotor nai hinai Kani nong mo malai diba nong ni jaiti gusti bangsa rok bai ang hamya hni phai manisi tabukhe babu si kulu dongkha hain bagi tabu pai khola hospital thanglai tongo ga ni srai rok kwbang ma halaiba e balloon subjangnai no nugui nai sida buini segani hinu tabukhe mamam phachana naphani phai tongo okay kutung bara bai sangmani Hello everyone, lamsugo norokno haino haitesa ani YouTube channel o tabukhe to jeng yango para tongkho ani shorirak yakhone nogo thangya khota angkai mamam phasao te ek saptah hairok tongdi hine but asuk tongjagala oyang nogo ma thangnai samung rok kwbangma oi tongkha gai nokha pura kosom ongjak haini bai video kisa andar ke kaka yangkhe dalkuchu yangkhe rabar kaijak bokhai bazar thango Hello guys mokhan kaka ni busla bono dukan ro kaka khai kaka tong khangkhai boga su kosto khainanya kaka mane chabu charmantha charmai putong thu kaka busarongno onek maya khlaio ang nugjak ang agebo nugui thanjak kaka busarongno onek mana khaio kaka ba khub kase ni kaka ani apon kaka yaphano মানে একটা আপন হাই ang wansuk jaya je ani panda fru kaka na su gift kotor nai hinai nai kaisa gift rijak o gift norokna ang share khaini kono somoy oyang nogo thangkhang khai ta tabuk kaka chini kwchara kri kaka thimani 1 বছর kanai ongkha onek mane kom boyoson thikha kaka angkai naidi gonadi ang jakasi naithok ekdom camera rok chak nai tong khang video rok khaima khamo but changnai kri to nai lobulum jakhlaiba yangkhai dara koni nok bogu nok tal ti sai tongo paiyakho kaita bo khai nok thangra na guys ei lama holai 5G mano chini oro khai ekdom net simaya Jio Airtel simano habe ei ro phaine video upload khai tong phaika lama o khola mela jaga o hinai sini dorok bebo kaijak bai thampaikhang ke ba jani ja ani bai siring ei konai de aro masa bobotini berani phaio ni srai rok kwbang ma halaiba e balloon subjangnai no nugui nai sida buini segani hinui konai tabukhe rosa jai tongtio ke busi ba yokliya sab glowisi maris ne tabuk yang nai khula खुशी खुशी अंखा अंखा ओंखाय आमाकनि मुसुक इखाय जामब्राबो थाइजाक मोटामुटी आं हामिया हनिफ्राय मानिसि ताबुखे बाबुसि कुलु दंखा हाइन बागि ताबुक pai khola hospital thanglai tongo guys ikonai di nogo je tongmani joto no khopai phaka to mane kai ang babu thangkai babu saichu ngai ama thangkai ang mamam bai phari ang nai hini nei ang bai babu phainai ni jongkha puila erpore na joto thanglai na no hini nei phaika kitabu noklama himi tongo gari khai phaijak Cinti sani tuina diwati pheke rumo ongo age chinge da ti kuglaiyo taklai jeto nogo saplai engka ba ti kuglia wati pheke ti kotoma ongo ti rumo ongo finally tabu hospital hakum soga itu yang hebat sih tabule mamam phachana naphani phai tongo Singwa agoi thang tong mamam khana nai ani
blog khati Tabuklai nogo thani jwa laijak eko mamamni gari bo overload nongjak Bini khai? thok pujak la Itu masih tak saya. mamam ke tu manse bisia yang khai Mereka tu nak orang hamil khabar lagi. babi asukjak tabuklai thanglai nogo dibuni mairok chapai kha thansinai olo phainai amago jeng nogo thanga da tete na tata handi ba tete na tata handi tete abubui tata handi mama abubui handi yang go song kita beren phajak bubu thanai nogo oh kan ini nong mau malai diba nong ni jaiti gusti bangsa rok bai Kalau saja orang kelayan, orang tu tidak. Orang ada pun. langja Nanti. thanga Tatar tata di Nanti beras tu mana? buklai rignai tawi tonggo amani rignai eko guys salo kisa tagani ne asuk mani agora chamusu gone khetini a besafle gai mamam phabai thangine arong nai to ingkhang keba takjakliya haba sasi kaliya gai tabe kana nai tongo te kisa takhang kai sanja singoi thangka nogrok phathai tongo sarikni samung jai khaitai tongko ta ke mamam ke thujak tabu buthusani jesek tamang tagi nagarana okay kutung barabai singmani naro kani video no pulani simi pai thakjara nai tongmani bage bele bele kheno hambai engke tabo khe ang amani rignai no tagui tongo kunai de khutung rok taman chopai jak kophon sing ke ba lolong liling ong dong khanal bu kisake kisara abjak haini bage nai tal ma khaiyo thik ma khaiyo ekdom tagui suk kore aram kore jara mane dorjo sojjo kom rong khai o thantino tasi tangma galak dorjo sojjo nangnai obna tagani engkai ketinini blog ani amsojara nangnai guys narok support khaimani bage bele kheno hambai comment rok khaidi narokni comment rok ang reply renai guys engkai malani narok bai katal video o so jotono tata te ani channel no subscribe khaina tapok di guys